Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa am kadzdzaba bihal awwalun. Wa ataina samudan naqatan mubsyiratan fadzalamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nasi wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatal lin-nasi wasy-syajaratal mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan katsira wa ma mana'ana an nursila bil ayat wa ma mana'alan orang ngalang-alangi orang mencegah, orang ngalang-alangi na ingsun apa. Apa anur silayan pengutus sapa ingsun bil ayati kelawan pira-pira ayat. Utawa anur silayan to nyiptakno sapa ingsun bil ayati lan pira-pira ayat. Allah rupane ayat. Iktaroha ingkang jaluk-jaluk aneh, iktirah jaluk kabeh aneh-aneh iki. Iktaroha ingkang jaluk aneh-aneh ing ayat sapa abdi kata penduduk Mekah. Illa angkat dzabati Allah. Illa angkat dzaba kecuali kenyataan tak temenin gorohno tidak kan ayat soal awaluna biro-biro generasi tinggi di lama asalna hadu mangkani untuk sapa ingsun ing ayat ahlak lalu mung rusak ingsun ing alawali walau arsalna umpama gawe sapa ingsun ing ayat ilaha ulai maring mengkono-mengkono kufari Mekah ya lakad dzabu yektine padha gorono sapa kufari Mekah dia kelan ayat. Nah, sausé gorohno wastahaqu lan ngesaki sapa kafir Mekah utawa kufar Mekah alihla ka ing rusak. Bahwa hakamna kali teman-teman terus gawe keputusan ingsun. Bi imhalihim kerana utawa bi imhalihim kelawan ngambarno biarno kafir Mekah. Bi imhalihim kelawan ngembarno kufar Mekah. Liit mami amri Muhammad yang bernono nyempurna ana urusane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa atena lan maringi ingsun Samuda ing kaum Samud. Ingsun ngekei ayat an-nakota yaiku rupa unta. Ayatan halis dadi ayat. Dadi ayat kekuasaane Allah. Mubsyiratan ingkang nerangno kekuasaane Allah. Mubsyiratan ingkang ngetokno kekuasaane Allah. Bayinatan ingkang jelas wadihatan terus jelas. Niki sami mana. Padahal mongko padha ngatiri sapa kaum Samud. Kafaru sing ngatiri sapa kaum Samud ya kan ayat. Fa'uliku mongko den rusak sapa kaum Samud. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Wa ma nursilu lan orang ngelepas sapa ingsun, orang menciptakan sapa ingsun bil ayati lan pira-pira ayat ilmu mukjizat iki lan pira-pira mukjizat. Illa tahwifa kecuali mu ngekei peringatan, ngekei pewetan, ngekei peringatan warning lil ibadah di mari ibadah. Lil ubat atau lil ibadah? Napa? Lil ibadah. Ngen kula ibadah iki. Lil ibadi maring kawula, lil ibadi maring kawula. Payu ini mongko supaya gelem iman supaya ibadah. Wa id qulna laka inna rabbaka ahata binnas. Wa qur'an ini ngasira Muhammad. Id qulna nalikane nitahno ingsun. Utawa ngucap ingsun. Ngendikan ingsun laka maring sira Muhammad. Inna rabbaka ahata binnas. Inna rabbaka satune pangeran sira Muhammad wa ahata ngipasini ahata. Iku ngliputi sapa roh juga bina lan manusa. Ilman apane ilmune wa qudratan lan kekuasaan. Fahum mongko utawi annas iku fi qabdatihi ing dalem genggamane Allah. Fahum mongko te annas iku fi qabdatihi ing dalem genggamane Allah. Faballihum mongko nyampekno sira Muhammad ing annas. Wala taqaf lan aja wedi sira Muhammad ahadan ing sapa wae. Kalau mongko te Allah ya'simu kaya ngerasa sapa Allah ka ing sira minggu saking kufar utawa minggu saking anak. Wa ma ja'alna lan ora gawe sapa ingsun ar-ru'ya ing ru'ya. Ar-ru'ya ing peristiwa ru'ya, di peristiwanya. Wis pokoke ngoten mawon mengke kula terangaken. Ar-ru'ya ing peristiwa ru'ya, peristiwa nyata atau mimpi wis pokoke ngoten iki. Allah dirupane ru'ya arena kakang merono ingsun ka ing sira. Iki le maknane Imam Suyuti ayanan tegese peristiwa nyata lelal Israil ing bengine Isra. Utawa ar-ru'ya ing peristiwa sing kena didelok mripat. Tapi sebagian ulama nafsiri ar-ru'ya ing impen sing dadi kenyataan.
Allah tirupane ruya aroina kakang rono ingsun ka ing sira ayana lailatul isra illa fitnatan kecuali dadi ujian ning nasi maring dosa ahli Makkah ta tegese penduduk Mekah. Ifkad nalikane padha gorono sapa kafir Mekah biha kelawan ayat. So biha lan ruya wartad dalan dadi murtad sapa ba'dhum sebagiane ahli Mekah. Lama akbar semangkane ngabi ngekei kabar sapa nabi ing penduduk Mekah biha lan ayat. Wasyajaratul mal'unata fil Qur'an. Wasyajaratul ing wit al mal'unata ingkang dinanati fil Qur'an ing dalam Qur'an. Wa hiya tasyajaratu azzaqumu iku wit zakum. Allah tirupane wit tambudu kang tukul kolati fi asil jahim ing dalam jantare neraka. Ya alna fitnatan lagi. Kaalna gawe sapa ingsun ha ing sajarah fitnatan hale dadi ujian lagu kedue kafir Mekah to pari Mekah. Iskalo nalikane ngucap sapa kufar Mekah. Ngucape komentare mencibir tersani annaru tahrik. Annaru tegeni iku tahriku ngopo-ngopo nar asyajarah ing uwit. Ake pamoko hale kowe apa tumbi dulu iso nukul ngopo nar du ing sajar. Wa nuqawi dulu lan muakirno ingsun ngekei peringatan ingsun ing kafir Mekah. Pamaye didu biar kelan ayat pamaye didu mongko ora nambahi apa iki latah kowe. Belum ing kafir Mekah. Tapi punate kete ora nambahi apa peringatan kita ila tuhyanan kecuali kelanjutan kafiron kan. Wa Qur'an ini ngasira Muhammad iskuna kali ngucap ingsun malaikat maring malaikat sujudu sira kabeh li Adam maring Adam. Maknane sujud tahiyaten kelawan sujud penghormatan. Bil inhina'i kelawan dilu, mboten kabeh sujud salat mboten. Semua ulama ijma' sujude para malaikat itu namung dilu, mboten nganti sujud kabeh salat mboten. Sujud tahiyaten kelawan sujud penghormatan bil inhina'i lan dilu. Maksudnya mboten nganti wa ujabah alal arab sampai ngeletakno gathuk ning bumi kabeh sujud salat mboten. Ini enggak ada ulama yang mana yang demikian. Pada itu mongko padha sujud apa para malaikat ilahi kita kecuali iblis. Orang ucap sapa iblis aas judu liman kholak tatina. Aas judu ana ta sujud sapa ingsun. Liman maring wong kholak kang menciptakan panjenengan tinan sangka lemah. Musibah binasil khofis. Dinatokno kula patinan binasil khofis iklan kabuange huruf jet. Tinen. Bagaimana mungkin kita sujud dari makhluk yang diciptakan dari tanah, dari iblis. Qala ara'aitaka hadzal ladzi karramta. Qala ucap sapa iblis, ara'aita. Mbok yo nyritakno panjenengan. Ara'aitaka akhirni dikece nyeritani ingsun, nyritakno panjenengan ingsun. Hadzal ladzi inglah perkara karramta kang mulyakno panjenengan fatul ta dikece mulyakno panjenengan ala yang ata ingsun. Bil amri lan din perintah sujud lan sujud lagu maring lagi. Bahwa anak khalil ingsun khairun wa apik min dini bang lagi rupane Adam kolak tani minari. Gawe panjenengan ingsun minarin saking geni. Lain akhir talamun nunda panjenengan namu kok samine ingsun layo mil kiamat maring dina kiamat la tanikan yektine bakal ngridu ingsun. La tak silan yektine bakal ngridu ingsun, ngentekno ingsun, maksude disesatno sampai habis. Duria tahu ing anak turune Adam, bil wa iklan disesatno illa qalilan kecuali sithik minggem saking Bani Adam. Miman saking wong asom tak kang kersa ingsun gu ing man. Kala dawuh sapa wa ta'ala lan maring iblis idhab ninggato sira mireo sira mung doron hal utawa mung diron hale wong sing ngenteni ila waqtin naqatil ula tumeka maring waktu tiupan sing pertama saman mongko tisapane wong kabeh anut sapa man ka ing sira minggum saking iki lah Bani Adam wong sing anut kuwe sangka Bani Adam fa inna jahannam mongko sak temen neraka jahanam ku jaza hukum piwales sira kabeh antahe sira wa lan Bani Adam sing anut kuwe jazaan lan piwales maufuron kang sempurna. Piwales sing sempurna iku mlebu neraka sing arep anut kita. Wafiron tegese kang sempurna. Kamilan tegese kang sempurna. Wastabdis lan gawe ringkes sira. Masalah akidah itu ben boten tajim. Istighfar tegese gawe ringkes sira. Mati ibadah ora semangat. Man ing wong istatok takang mampu sira iblis minggum sange Bani Adam. Bani Adam itu kamu ciptakan sebagai hamba-hamba sing gak giat ibadah. Bisa tika kelawan rayuan swara sira. Maknane biduaika sebab ajak-ajak sira setan dibina iklan nyanyi-nyanyi. Wal mazamiri lan musik. Wa kulidain antaben-taben barang sing ajak-ajak ila maksiatin maring maksiat. Wa ajlib lan bengoo sira. Wa ajlib
Lan bengok sira, sih tegese bengok sira. Alaihi mengatasi Bani Adam bikholika kelawan jaran sira waroji dikalan kelawan sikil sira. Maknane wahu mutawiki warukab pira-pira sing tukang numpak wal musyad pira-pira sing mlaku fil ma'asing dan pira-pira maksiat. Wa syaribum fil amal. Lan bergabung sira setan gum ing Bani Adam fil amal ing dalam ngatur dunya. Al mukarramati kan den haram wa kariba wa dene riba wal ghusbi lan gasab. Wal aulati lan dibantu pira-pira anak minaz zina sanging zina. Wa'idhum lan gawe janji palsu sira gum ing Bani Adam. Misalnya gaya janji palsu di Allah baksa yang ora ana tani sangka kubur mujud wala jaza lan ora ana piwales sing mujud. Wa ma ya'iduhum syaitanu illa ghurura. Wa ma ya'iduhum lan ora janjeni ing Bani Adam sapa setan setan tidak dikaklan ngono-ngono kabeh illa ghururan kecuali perjanjian sing batal, batilan gede batal. Inna ibadi satene pira-pira kawula ingsun al-mukminin iku lek ora ana iku lakak duwe sira setan alihi mengatasi ibadi sultan napa kekuasaan. Kaulaku sing mukmin tenan, iku kowe ra iso nguasai setan. Takal lutun tegese kekuasaan wa kuwatan kekuatan. Wa kafa biro tiga wakilan. Wa kafalan iku bisa beda. Sapa biro tiga pangeran sira apane wakilan, apane zat sing nyukupi hafizan tidak sing nyukupi lakum kedhe ngake minta sangi sira. Rabbukum de pangeran sira Muhammad, pangeran sira kabeh iku Allah dadi kang makokno sapa lagi yujri. Kang lumakakno sapa lagi lakum manfaat kedhe sira kabeh alful ka ing perahu ta kapal. Ai sufuna tegese perahu te kapal fil bahri dalam segara. Kitab tabu supaya golek sira kabeh satu putih tegese biya sira kabeh min fadlihi sangi anugerah Allah ditijarati lawan dagangan. Innahu kana bikum rahimah. Innahu ta'ala Allah taala kana ana sapa Allah bikum lan sira kabeh rahiman iku zat sing akeh welase. Kita khiriha ing dalam ngatur safinah atau ngatur as-sufun al-fulka kita khiril sufun atau al-fulki lakum manfaat kedua sira. Jadi kalau terang lagi wama mana ana anurusila bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi ini kalau wani mukaddimah tentang kitab-kitab usul fikih utawi tentang kitab-kitab akidah diterangkan apapun redaksi dalam Quran dan hadis, ya kalau kata ini mana ya, apapun ibarat atau redaksi tentang Quran hadis itu bisa mutasabihat. Artinya kesannya Allah nu serupa kalian makhluk, niku oleh ulama ahli sunnah ditakwil, diartikan. Yang penting tetap laisa kami sendiri, Allah itu tidak kayak siapa. Jadi gambarnya ngerti, kalau terangkan. Allah jadi pangeran itu ya suwi, macam pangeran tenan. Suwi disebut zaman Adam. Jadi suwi itu cara bahasa kitab disebut zaman apa? Ada. Utawi kodim, apa? Tentu dalam bahasa manusia. Ini kalau pakai bahasa manusia sesuai bahasa yang dipakai di sini. Ini disebut takwil, disebut apa? Takwil. Allah itu punya memori, punya ingatan. Ternyata mukjizat yang diberikan para nabi tidak lebih baik atau terus menjadikan umatnya para nabi menjadi Nabi Musa gadah tongkat, Fir'aun ya tetap kafir. Nabi Nuh di kekuatan banjir bandang, sing kafir ya tetap kafir. Nabi Soleh duwe onto aneh metu ke watu gede, sing kafir ya tetap kafir. Nabi Musa di mukjizat, napa jenenge tongkat dadi ula, sing kafir ya tetap. Lah niku digawe rujukan Tuhan. Mas kowe ora perlu dhe mukjizat. Aku dadi pangeran wis suwi. Mukjizat iki ora dadekno wong iman. Kapan iki disebut wa ma mana ana anur bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Ketika mana Allah ketika nenek kan wong-wong kafir Mekah kan muni ngene, "Mas kowe iku nabi tenan. Mekah yang tandus ini kamu ubah sebagai daerah yang makmur." Jadi disebut pasukan Jirol Anda Rokilalaha Tafsir. Jadi Mekah itu makmur. Ketika Nabi sempat tertarik mau minta Allah supaya ada mukjizat Mekah jadi makmur dan sebagainya. Dilekno pangeran. Aku ora iso ora, tapi pangeran mesti apa? Cuma selama aku dadi pangeran, yo ngekeki mukjizat para nabi dhisik-dhisik, iku wis pancet wae digorok. Itu disebut wa mana ana andum silabil ayati illa anda sababihal. Jadi yang menghalangi saya tidak membuat mukjizat untuk kamu Muhammad
Itu kan bukan berarti kami tidak mampu, enggak, tapi tok. Tapi nanti tok sama. Ya. Ada pangeran sakit diambarakan orang-orang kafir katanya ning Nabi Muhammad, "Mas, nak kowe pancen nabi tenan ngene, ukuran ini. Autarko sama, kowe miber tok langit. Walan nu'mina lirubbika hatta tunzila alaina kitaban nakro." Kowe nek miber ning langit, iku aku yo ora iman, Mas. Kowe nggawa maklumat sangka pangeran, dikawal dua malaikat sing memaklumatkan nak kowe nah. Pokoknya jalannya aneh-aneh, yuk lega. Utawa ngene, Mas, auza billahi wal malaikati qabila, utawa kapan kowe iku pangeran gandeng ning tangan-tangan ning tangan kiri malaikat. Terus pangeran be malaikat ngumumno nak kowe pancen nah. Kontrol kau yang punya langkah betul misuh bin autar kopi sama walau nominal rupi kata tu nanti lah alina kita kan makrohul subhana rabbi hal pun tu ilah basyaron. Nah ketika Nabi mulai tertarik, jangan-jangan kalau mukjizat ini dituruti orang-orang kafir menjadi iman. Terus dileng sampai pengiran bahwa mana anak anur silatil ayat ilah angkat zabadihal. Kalau kemana cara dibaca anak manusia ini, mata aku jadi pengiran bersuwi, di pengalaman ngekei mukjizat. Oh, wong pancet ora i. Mulane kowe ora usah duwe mukjizat sing model ngono. Cukup mukjizatem Al-Qur'anul. Mulane jenengan kudu syukur nek pengiran mukjizat kita iku Qur'an. Qur'an iku ilmiah, ilmiah iku rasional masuk akal. Di bang tongkat mbok delok-delokan ning museum. Paham ya? Lalu kalau sering kanca-kanca kula sing jaduk tak omong, dadi wong jaduk iku rugi. Sampai nak wae mati dipresno, jadi jaduk kok mati. Karena aku kan kiai ra jaduk, mati ya dia. Kowe terkenal donga mati. Kowe anak melarat ibu elek sujud wayo rawani. Dari mesti wong terus ngeprekno, dari dongane mati ora iso donga bojo ikhlas wae. Wah, kowe terkenal keramat jaduk donga mati mari lo. Tetap dipresno, karena faktanya tidak bisa menyelesaikan masalah. Nanti kalau cerita kau itu yang kita mau kok, jadi kaulannya pengiran, kami juga mandi, coba malah ruwet, malah nopo. Aku pangeran, dalam bahasa manusia disebut aku itu pangeran, terus kapok gaya mujizat, doa, tetap orang iman ini disebut wama mana anak, anur silabil ayati illa angkat babihal. Akhirnya mujizat dengan Nabi namun Al-Qur'anun. Nah, tapi umat Nabi sing bindu ya nanti saya iki sing kepen jaduk dipirang. Wah, aku kenal ketemu Nabi Khidir pirang berkali digulai wong edan dicucuk. Angger wong di sini ditembai karo galunge ta ora. Akhirnya sing kebodhon pirang. Kulo ini dikitanya, tak kulo dikonco jelas. Kalau ngitan ngaku-ngaku dari menyanyi kelamin takwa di YouTube. Kalau kancane, itu Nabi Khidir. Kabeh YouTube dari guyu rapper. Tapi dia konsisten YouTube sih, no? YouTube. Nah, agak kurang ajar. Dari itu Nabi apa? Khidir berado. Jadi mitos-mitos tentang tradisi-tradisi pesantren itu memang kadang berlebihan. Ono ngedan pikir kali, mereka mitosin Nabi Khidir pikir kali. Ya betul pikir kali ya ora kali gajah uang, tetap kali kawasan Mekah be Madinah, umat Ma'al Bahrain niku wong ijma' iku ora ning Wonokromo, paham. Wong waruan ayate ku kata ida balagono apa? Majma'al Bahrain itu pertemuan laut merah be laut Cina. Ku kabeh ahli sejarah sing waras iku darani ora ning Indonesia. Kemudian pinter kurang penggawean tapi melakukan itu. Orang pinter. Wong kula sing ulama mawon orang ngartekno. Begini lho. Sama tak dikali perdebatan ulama tentang Nabi. Nabi Khidir itu ya ada hebat-hebat amat kayak yang sampean bayangkan itu enggak. Jadi gini loh cerita mesti. Ini yang dihadis oleh. Ya tetap hebat Nabi Musa. Nabi Musa masalahnya mau meledet no, produk keleset. Suatu saat Nabi Musa itu khutbah. Dengan sangat-sangat meyakinkan. Orang bisa nangis, bisa histeris. Dari 4 minal uyun, bahwa jilat minal qulub. Orang itu bisa nangis histeris. Sambil nangis histeris, pengagum Nabi Musa itu bayangkan. Orang kok sesempurna itu. Sudah ganteng kalau pidato bikin orang histeris. Khutbah, tidak ada orang takwa. Ketika Nabi Musa setelah khutbah ditanya. Ya Musa, orang kok sealim Anda? Apa ada orang yang lebih alim ketimbang Anda? Bisa jawab jujur.
Ora ono, karuan ora ono, paling alim ya aku. Itu pengiran tersinggung. Islam yarud dal ilma ilaihi. Itu kata hadis-hadis di Bukhari itu. Saya hafal teksnya itu bahasanya Islam yarud dal ilma ilaihi. Karena tidak mengembalikan yang paling alim itu Allah. Jadi yang paling mestinya Nabi Musa jawab, ya semoga nak kawasan ini paling alim aku. Tapi dibanding Allah yang paling alim pengiran. Jadi hujan-hujan sedikit tapi orang ya aku yang paling alim. Tentu yang dimaksud Nabi Musa ya antar manusia itu yang paling alim apa? Dibanding kami ini. Ya kalau dari rukin macam niat sopan tetap ngalim kula, orang terus lepek kula tawadhu, alim kula itu bahaya tetap ngomongan. Maksudnya menyesatkan maksudnya. Dong gitu, misalnya saya tawadhu terus ngaku bodoh tetap keliru. Jadi tawadhu kadang keliru. Makanya kata ulama-ulama dulu, semua orang itu ulama dalam hal Tuhan. Lalu kalau bolak-balik ngaku saya ini ulama. Semua orang itu dalam hal Tuhan itu pasti ulama. Karena Allah itu az-zahir, zat yang begitu jelas. Orang paling bodoh pun itu akan sangat yakin bahwa di alam raya ini ada Allah Subhanahu wa ta'ala disebut az-zahir. Sebab itu dalam tahlilan disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus tahu bahasa Arab itu alim. Tapi wong ngaku ngalim wong kesana dari itu menjadi bentuk. Lho fa'lam artinya apa? Ketahuilah. Itu Pak Ide loh. Alim. Jadi kowe misalnya Mustafa Rukin ditakoki pangeran, kowe ngalim ta ora tentang aku? Kowe kok jawab langsung mlebu neraka. Karena Allah tersinggung. Allah itu zat yang begitu az-zahir, begitu jelas. Layak fa'aliun, sesuatu yang tidak sama. Sebab itu Allah mudah dikenal. Tapi misalnya kita coba kuburan takoki, apa kamu tahu Tuhan? Tahu sekali, sangat-sangat jelas. Itu nak bahasa Arab no, ana alimun aku. Tapi ngerti itu nak bahasa Arab alim kesan isom. Nah di desa juga ada gue sekolah apa? Sekolah madrasah. Padahal madrasah terjemahannya no. Juga le, sampun mbak. Bakso terjemahannya no. Sampun. Ya tapi us bodoh masal ya. Aku lagi sering, kuncinya ada pede ngaku lama. Aku bener tapi rada bodoh. Tapi tetap aku bener, nganti mati aku tetap ngene. Cuman ketemu pengiran aja jabe jajar aku ya kok bener. Ya ampun ngoten aku seminggu tak kok sama terus ngoten. Oh, ra iki urusan harga diri ulama ngawur iki kok. Jadi kalau masalah Allah itu kabeh wong ngalim. Mulane segene surat Baqarah disebut ketika Uzair menyaksikan kekuatannya Allah, falamma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in. Ketika kekuasaannya Allah begitu jelas dari Nabi Uzair, a'lamu. Sekarang saya benar-benar tahu annallaha ala kulli syai'in. Paham ya? Jadi di antara sifat Allah Ta'ala itu az-zahir, begitu jelas. Sebab itu semua orang Islam pasti tahu Tuhannya. Lain disebut awal wajibin alal insani ma'rifatu. Jadi kabeh wong mesti mari. Tapi nak ning Jawa sing makrifat dari mukorowa. Kira wong edan-edan sebagian dianggap mergo mari. Aku lagi biasa besulkan ke wali-wali yang terkenal. Jenengan masih enak, terkenal wali keramat. Kalau wong alim gak dianggap wali, ya pun nonton itu. Gak ada orang awam-awam. Wali ini tahu tak parani, yang mending orang. Gak ada orang awam-awam. Belum wali terkenal. Yang sekolah tetap gosok. Pengen aja dengan begitu. Jadi gitu yang saya ulang lagi. Allah itu agak jika Nabi Musa bilang, ya saya. Allah tersinggung. Ketika tersinggung ya jadi harus biasa, Pak. Musa, saya ini punya hamba yang lebih alim ketimbang kamu. Nabi Musa juga terima. Oh, no, dengan ketimbang kamu. Kalau pertuan itu, adanya yang ada adu ilmu jadi tidak terima. Bagaimana saya? Nah, terus pengiran tidak mengikuti yang terkenal itu dan ini cerita pertengahan surat kasih, nomor guli akhir pun mulai terus. Ini hatta tidak ada yang sampai saat terus ini terus. Apa? Nabi Musa boleh kalian Yusuf bin Nun, Yosua itu dalam bahasa Barat apa? Yosua bin Nun, Yusuf bin Nun, hatta tidak salah memanfaat bahasa ini sampai saat terusnya. Dia jalan-jalan, Nabi ya anak-anak Yusuf. Aku kon goleki wong sing luwih ngalim dibanding aku. Ora ana jenenge. Wong sing luwih ngalim dibanding. Nah, carane sebuti Gusti. Kowe golek iwak urip, iwak mati.
Iwak sing wis mati, tapi urung digoreng, Pak. Ya ono kiai nyritani wis nopo. Wong zaman iki ora ono minyak tanah. Minyak nopo? Goreng aneh-aneh, angkat tujuh nopo goreng. Terus wis diopen bareng. Mana aneh. Pokoknya iwak wis mati. Ya kira-kira bar dibakar wae kena dipanen. Terus dari pengiran, kowe mlaku-mlaku. Iwak itu nak kecipratan maul hayat terus urip, napa? Kecipratan maul hayat terus napa? Lalu di konco kiai rasian. Iki itu kepengen urip selawat, iku manut cendet ya manut. Dicancang ning perahu. Terus dene muter segoro, agar manuke kejet-kejet berarti kena maut. Ning anti ping 17 sing manuke tetep mati. Itu lek goblok berapa terus. Mari ini tak ada di pulau, Mas Maal Baqarah niku ora niki gosong, ora ning cok. Bareng diketok teng segoro. Pas Nabi Musa niku film. Iku alas sakroti fa ini nasi itu kok sampai wama antani ku ila seton napa anak pura iku tak sabi lalu fil bahri tak terus ini cerita niku. Kecipratan maul hayat iwak niku urip mlebu teng segoro misut tok. Kados jalan tol. Terus mlampah malih. Bareng mlampah malih Nabi Musa pas usul atina hudana laqad laqina min safarina hada. Qala ra'aita is'awaina ila sokodi fa inni nabitu. Terus wa ma'antani wa ma'antani iki. Ini kalau kita senang kira sama Ansani, cuma Atem mau Ansani, mereka beruang tak, kok Ansa kok. Benar, aku sih mau Imam Atem ada nih mau. Walhasil terus balik mana? Bareng diciptakan Yusuf bin Nun balik. Walhasil terus balik ketemu Nabi Khidir. Nabi Khidir niku senengannya duduk di Farwatin Beto, bahwa ala jubatin khosro. Jadi beliau pakai pakaian hijau-hijau dan duduk di semacam kados napa nggih suket-suket ning rumputan sing napa Nabi Musa ora jenenge disebut Khadir. Bangsa napa? Dene asline ora ono jenenge. Kiai-kiai Indonesia, kiai tak dunya malah sing lembab. Jenenge Balia bin Musa. Pokok sak muni-muni ngono padha ora tau kenalan kok jenengno. Nah, kulo ora setuju ae ketakai. Kulo agar mete Nabi Khidir tak patekai pokoke niku Gusti patekane teng surat kafi sing jenengan terangno mergo jenengan keliru malah rasuk padha ora roe napa terkenalin lho Balia bin Musa roe ngoten nah terus ketika Nabi Musa muluk salam nih sampean ben roh mujizat corona assalamualaikum jabe Nabi Khidir lan kalau kadang diulis salam wong ya ora jawab Nabi Khidir diulis salam ora muni waalaikumsalam an-nabi ardi salam mangsa aku wis nabi sing atusan tahun gak tau ketemu wong mosok ana wong kirim salam an nabi ardi mosok ana wong sing kirim napa salamnya karena beliau merasa ujlah sendirian di situ kok ana sing muluk enggak ada di hadis muni waalaikumsalam ya tapi pun nabi Khidir amar ora itu anak Khidir wong bantah meneh kalau pas-pasan menembak. Di bawah malah ada Nabi Khidir pasti juga muni waalaikumsalam. Anak biar dis. Nabi Musa karena dia punya kepentingan, dia bilang, saya Musa. Saya Nabi Musa. Jadi terus Nabi Khidir kita sebagai orang terpelajar. Musa Bani Israel. Apa kamu Musa Bani Israel? Iya, saya ini Musa Bani Israel. Kata Nabi Khidir, anta ala ilmin alama anta ala ilmin allama kawwa ma'lam ta'lam wa ana ala ilmin allamanillah ma'lam ta'lam itu jatuh sokai jadi tidak Nabi Khidir lebih hebat Nabi Musa itu semua ulama ijma Nabi Musa tetap lebih hebat ketimbang Nabi Khidir karena Nabi Musa itu Rasul dan Nabi sementara Khidir hanya mulai ada penggawaannya tengok-tengok di pinggir atau revolusi ngelawan jadi cara aktivis mesti tertarik Nabi Musa Paham ya tertarik Nabi Nabo. Jadi Nabi Khidir mengendek, kamu tuh punya ilmu yang diajarkan Allah yang saya tidak tahu. Saya juga punya ilmu yang diajarkan Allah yang kamu tidak. Dan dasar Nabi Musa, Nabi Musa itu kan nabinya orang Yahudi, orang Israel. Ya itu mania ilmu ya, ilmu yang kamu tahu saya harus tahu. Bentuk double gue kalah dan ini Nabi Musa itu. Ya ilmu yang kamu tahu saya harus. Saya nak aku tinggi ilmu kira Allah apa kan itu tetap Nabi Khidir jawab inna kalan tadi sama iya
ora iso ilmu kuwi penuh tebak-tebakan ben tetep ora iso rata. Terus kita niku terus masyhur niku. Terus mlaku-mlaku ya terus sampai hatta ira juga sapi nanti napa para barang bareng mlaku-mlaku ketemu wong gere-gere tukang nyewakno perahu Nabi Khidir niku. Mereka ternyata ada yang kenal, Bomindo itu mau ada kenal. Mungkin ya ini deh, mungkin melok digerati. Diwiri naulin, jadi numpak apa? Sekarang pas sampai ke pulau, di pulau kecil itu, orang pergi sampai ke pulau, perahunya dirusak. Pokoknya dilubangi, barang dilubangi Nabi Musa malah komentar. Ini aneh kok aneh, digerati jika merusak. Boyo matur nuwun kok malah merusak. Seorang bayar malah nolong. Dari Nabi itu, lo tak tebak toh, gue mesti orang paham. Lo tak tebak toh, gue mesti orang. Terus nol sampai tak terus aneh-aneh. Makanya ini orang kena diceritakan, bukti aneh-aneh. Walhasil tetapi muda minta penjelasan di antara itu terus di dalam Nabi itu. Perahu ini melintasi satu daerah di mana banyak begundal, banyak penjahat. Lalu tertarik di perahu-perahu api. Ben-ben jahat ora tertarik, perahu ini taruh. Di namanya kayak gue jelas sepeda motor kancamu terlibat bajingan. Ione kok coploi terus gue elek-elek no ben-bajingan ora terus. Disebut ampas tapi natu fakar di masa kina filsafat ta'aruf tu anai. Waka nawaro agum maliku ya kudu kula sabinatin ke perahu iki nak layak bajingan tertarik tapi nak dirusak bajingan orang ternyata niatin Nabi Khidir ben bajingan ora tertarik perahu iku kudu di yang soal kita ini gampang yang penting ora kena gaji Nah, dengan segala kehebatan mukjizat para nabi dulu, pasti tidak ada bukti mereka menjadi namanya ketika kafir Mekah muncul. Mas beku nabi orang dia tongkat sakti kayak nabimu. Laula utiamis lama utiamu. Jadi pangeran awalam ya guru bima utiamu kami. Apa zaman Musa dia tongkat sakti terus wong beriman? Yo, ayo tetap orang. Ane kalau jadi kiai begini apa? Kalau nggak sering jual dia, sebagai apa ya apa? Dan kalau mau dididik guru-guru, ketika terus pulau nggak mau dididik bapak ya apa ya bapak ya apa ya? Ane kalau sering nggak, kan kampung kalau sering. Zaman bapakku seneng kiai yang ngono-ngono wae, zaman aku ya senengnya yang ngono-ngono. Ngono kok kasihan Tidak bisa. Misalnya orang, saya kira kalau di zaman Basim Azhari, wong carane Islam yang ngono-ngono wae. Diganti Gus Wahid yang ngono-ngono wae, diganti Gus Dur cara Islam yang ngono. Orang itu tidak bisa nyalahkan satu tokoh yang bersih. Tokoh itu tetap solusi umat. Orang itu tokoh berbanding dengan tokoh mata. Kira-kira di orang yang nunggu. Kira itu saya misalnya untuk ulama, saya kira kalau Imam Ghazali, kalau Imam Nawawi. Zaman Imam Ghazali dibanding orang kaya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i dibanding orang kaya sahabat. Orang kaya Kanjeng. Orang kaya. Pangeran itu terus buatan kerson, yukani mujizat. Karena itu tidak menyelesaikan masalah. Disebut, wa ma mana'ana an-nur silatil ayati illa angkat dabatihal apa. Bukti ini kaum Samud jalur mujizat rupa unta yang aneh, rupanya metu ke watu. Ketika metu malah disebel. Paham kita terus niku pelajaran yang kaki bulan jenengan serasa nuruti omongannya masyarakat. Kalau masyarakat kadang dia ngalim pun tidak, ini buat turuti kurang obat. Dia itu sudah mau meragukan bilang pidato kan. Kalau kadang pulang awal-awal ragukan pidato, jadi warai macam sih tak mengi. Pidato itu melihat orang akeh ngel orang. Gue senang, aku sebagai ulama duit syariat ngel orang akeh. Tidak ngotot yang buat disebut sama dosa kafir itu. Lalu kita ini sebagai ulama harus berpikir pengajian itu ya. Yang rapati senang pengajian mulai ngaji ya nopo. Saya itu kemarin ngomong di Bojonegoro itu sampai banyak yang saya itu nyolati jenazah kiai terkenal mungkin yang hadir juga ribuan atau puluhan. Saya juga hadir dan saya senang kalau ada jenazah yang disolati orang.
Hari ini nanti dungakno wong akeh. Yo luwih mustahil. Tapi kalau ngomong aku kayak kiai lah. Hari ini di umat akeh jadi nama mati seneng diri. Mati dipendem sebagai umat Quran juga ngajine karena logikanya sama. Kita ini umat Islam harus berpikir positif. Dewi Nabi wong Islam harus berpikir positif. Nah, sing dongakno akeh, yo potensi mustajab mergo sing dongakno. Karena aku mati kok sing rumah sithik yo tambah. Karena nek jangan ngelok wong akeh iku ya Mane bareng ki musala mati sing teko mau apa? Sing termasuk kula. Bojone tangisan, bojo kula nopo lho Gus sing teko kok sithik bojone wong akeh. Mulane ra ngelok wong wonten semua. Tak mau itu, cuma lagi rakar kan. Bojone wong akeh, mulane ra ngel-ngelok. Jadi gampang kan. Jadi kowe siap-siap nak mati kok sing teko ora akeh, ya apik ora ngel-ngelok. Tapi nak rugen mati sing delok akeh ya apik. Jadi gampang. Kita ini cara berpikir harus apa? Positif. Saiki ora, wis jono de guru wis idolaku hebat, wah sholat jana nganti ping 17 mati. Ya 17 apa terus dikte pengira. Apa pengiran iso diintimidasi wong. Tetep sing ngawal mayit amale diam. Mane sampean saiki sing ora dipengaruh siap-siap kan alhamdulillah gak ngel-ngelok. Seneng bojo. Bojo kok mung ora. Tapi aku ora mati biasa. Sing iso ono penting. Lah mati jenenge harus biasa. Udah nangis aja dulu ya bingung. Terus aku mati aja biasa nangis diutangi macam-macam. Aku yura kira ditangi. Paham gitu. Terus ini penting untuk pelajaran. Jadi Allah itu jadi pangeran besar. Dua pengalaman, gawe mukjizat. Ternyata tetap hidup. Tetap nopo? Hidup. Karena ketika ini pangeran. Umpama masku itu munggah langit miber. Paham ya? Walau patahna. Umpama langit tak buka terus kue miber. Fazal nufihi ya'rujin ngomong kafir ya iso miber do langit. Laqalu innama sukirat absoruna bal nahnu qaumum masfu. Jadi umpama nabi iso miber bar. Pikirane wong kafir Muhammad jebule pinter sulapan. Wong nak ra iman roh aneh jenenge napa? Mari kita diung jaduk terus gal-galan nganggo ini montang lopo, cek juga. Wah, sulapane jos. Mbok tirakati 3 tahun poso, jebule modera ini sulapane ora nyorok. Dadi ngono nak mati dinnya. Ya jebule mati juga. Lah apa itu diutang tonggo? Ya diutange akeh. Malah lara kabeh masa. Apa lara kabeh kok lah dadi wong biasa paling enak. Ya terkenal ngobrol sithik-sithik, terkenal di kasus sithik-sithik wae teman-teman iki. Pokoke carane aja nopo. Lu biasa ngomongin tentang tokoh-tokoh kuno. Lu hormat aku biasa ya, jadi gue nak jatuh rapati kroso. Tahu? Tokoh kuno itu hormat kuno begitu lagi. Tahu? Itu biasa lah ya. Malah pisau itu kayak macam-macam. Sekarang ini nggak terlihat. Nggak ada bukti kue akhlak kemabe tenanan wong ini. Nabi itu innakal ala khuluqin. Dengan segala kebaikan akhlak Nabi, wong kafir Mekah yo tetep mengaji wong akhlak kemana. Karena apa ini? Jadi dia itu akhlak kemwabe, nak ngomong keseneng. Nabi kurang nabi. Sing kafir pirang-pirang apa sih? Aneh-aneh. Nah, kecuali yang ngelakoni akhlak kafir demi perintah Allah, itu harus bener. Orang-orang menu waras itu cakep bener, bisa semper. Tapi nak demi menu harus semper sirik. Kata-katanya apa? Kata-kata temper itu nenteng. Kata-katanya apa? Ramal repot. Ayat ini banyak pelajaran tenang. Terus Allah ini buat damel mukjizat malih karena di sini orang mukjizat tok kadzdzaba bihal. Terus nomor kali masalah mi'raj. Wa ma ja'alna ru'yal lati araitaka illa fitnah salim. Pangeran itu gadah seni. Wis ngerti nek wong kafir Mekah ngorono Kanjeng Nabi, sing masuk akal wis digorono. Malah Nabi itu dialami, ngalami satu peristiwa yang sangat potensi digorono. Yaitu Nabi dimerokno, muka langit top. Mulai dari wong kafir-kafir. Lah yo mat, kowe ngaku ketemu Jibril wis tanggep malah ngaku munggah. Nemen nih, dan nemen tambah hari tambah 6.
Wes bareng Mi'raj di Corona malah Nabi cerita ning neraka iku ana wit zakum inna tajarata zakum mu'amul asin kalmu liyahli bil budur kawalil hadim kuduhu fa'tiluhu ila tawail jahim termasuk bufa qarasi min adabil hadim yuk innaka antal azizul tajaratu zakum ku wit sing ning isore neraka wit iku penuh duri sing dipanan wong kafir. Wong kafir terus kepok-kepok. Tambah sarap meneh. Lah iya wong neraka jare panase ngono, kok wite urip. Ning dikon wis kena geni iku mati apa parah. Mati apa? Mare kena dadi kiai kon duwe akhlak ben ditampa wong. Terus seneng jadi ben ditampa wong nyuraya ditare ate Kanjeng. Wong tidak puji tutup apa buka menu. Oleh merasa mengaji kok tenanan. Ana ini ngaji kula orisinil ana Qur'ane. Kula oleh memahami yo bener. Saya yakin oleh memahami itu bener tak inauli kula balik. Ora jare-jare paham. Nabi harus dianggap inna kalamat jinun jaga edan be wong kafir itu perkara ini duwe berita tahu sing cara wong kafir gak masuk akal. Nah karena peristiwa ini tidak masuk akal semua, ternyata Abu Bakar ketika pertama kali diceritani Mi'raj, ya Abu Bakar, saya tadi malam naik ke langit saat itu, aku tamu sot di dia, apa kamu percaya sama saya? Kata Abu Bakar, saya percaya, bahkan yang lebih dari itu. Andai kan cerita jenengan lebih mokal tadi bang itu, lebih tidak rasional ketimbang itu pun saya percaya. Abu Bakar Asyid karena cerita yang dibohongkan orang kafir itu awaluman amanah itu Abu Bakar nopo Asyid yang akeh oleh bener nona untuk menjadikan al-ahdu mamindali umpama luwih dramatis luwih mokal mawon kula per disebut Abu Bakar nopo lah itu gelar dari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ketika ditanya kenapa engkau begitu menghormati Abu Bakar lama kan dapat Quraisy. Ketika orang Quraisy tidak ada yang percaya saya tentang Mi'raj, Abu Bakarlah orang yang pertama lebih iman. Ini begini akidah dan itu. Apa? Kotbah jadi sidikun kita sidikin. Di kotbah ada teman-teman bejo, atau sidikun Abu Bakar sidik. Oleh bejo kita sidikin kelawan bener, lalu maring Kanjeng. Mulai dengan khusus syukur kita berdoa di sahabat. Jangan kemam elek. Jadi rawan itu malah ora jadi mukmin. Jadi ora jadi sahabat itu berkah. Memang gajaran sahabat itu gede, tapi misalnya kowe ngene iki ngaku-ngaku rasional, misalnya Nabi beritane sebagai gak rasional, terus kowe muni rasional jadi Abu Jahal. Karena saya ini misalnya kira percaya kan mutom dia kan gak nganti gak iman. Ya mau nang-nangan ngono tok to. Mana kalau sering ngomong beja-bejane wong juga kiai. Tak percaya ganjaran, nak rapati percaya rapati itu, mergo kadang yang bodoh itu jadi tenan. Sampai nak pimpin keluar wis enak. Percaya ibadah, ora percaya sah. Perkarane aku ya ora maksum, dari padha enake. Kula tak jenengan ya apik, ora ya apik, wong padha ora pentingnya, dadi enak, damai. Tapi nak ngadepi Nabi repot. Nak ora percaya disebut kan. Nah, ketika Nabi aku ana ning antarané kowe iku ya rahmat wa rahmat mergono aku adab nak ora iman dadi makanya saya baca hadis ini sering nangis saya itu hafal peristilahatnya hayati khairun makanya saya berkali-kali matur ning jenengan orang Islam itu harus optimis harus senang Nabi pernah dawuhnya hayati khairun wa mamati khairun ini ada di Ihya hadis ini ya bagian lapatnya ada begini, tapi saya percaya yang lapat ini, lapatnya banyak. Al-Fadlu mutaqaribah, tapi saya milih yang lapat ini, dan ini yang ada di Ihya. Hayati khairul lakum, wa mamati khairul. Aku ibu urip ya apik kanggo kowe. Wah aku nak wis mati ya apik kanggo. Makanya saya berpikir tadi, yang berpikir positif, kata Nabi, hayati khairul lakum, wa mamati khairul. Aku urip ya apik kanggo kowe. Aku kok nak mati ya apik kanggo. Amma hayati fa'atun nalakum sunnah. Nah aku ijek urip, iku iso marai kowe carane sunnah nabawiyah. Iso marai carane salat, carane zakat, carane tahu kebenaran. Terus amma mati fa lakum. Aku nek mati kok ya apik. Fa inna amalakum turadu alayya. Aku nek wis mati ku malah enak. Mergo parah pangeran, kowe wis awor pangeran.
Malah penak. Nak ngajakno proposal kan. Iku amal-amalan ditampilno ning aku. Nah aku metuhi amalanku apik, Pak Ahmad juga. Aku muji pengira. Tapi nak aku metuhi amalanmu elek, Pak Adel, kowe langsung tak jalono sepuro. Iku Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi aku nak wis mati malah para pengira. Terus nak wis para pengiran, nak roh amale umatku sing apik, aku muji pengira. Nak elek langsung tak jalono. Mulai terus disunatno maca sholawat karena sholawat itu dipentokno ing Rasulullah, siapa yang baca sholawat akan dibalas. Paham? Itu Rasulullah. Jadi orang yang begitu spesial, begitu penting dalam kehidupannya. Itu tetap ngendikan hayati khairun lakum wa mamati ya khairun. Jadi kaya kula lah kudune ngoten, kiai-kiai lah wong tuwa lah berpikir ngoten. Yo aku nak urip ya apik, nak mati ya wis sowan untuk bojo sing duwe prospek di mana. Aku dadi kiai ngono, aku urip ya apik iso mulang nak mati muga-muga untuk kiai sing duwe apik timbang ora. Aku mati sumat, tak tunggone rusak ngene, kene tak tinggal mati. Oh, bangune pangerane jenengan piye, Mbak? Oh, aneh-aneh. Sing duwe hidayah itu pangeran ta jenengan. Iso wae jenengan mati sono kiai sing duwe prospek cara pangeran, malah wong tuh hidayah. Orang tak berlebihan, anak tak tunggu ni memang, tak tinggal koyo marah tu gara-gara sampai. Aneh-aneh itu lah bujuk mati terus rapi untuk orang waras buat prospek. Orang iso kengilani punya tak ini. Tak tunggu ni besar saja, mana tak tinggal. Terus kalau ketemu ngomong GR, tak jadi no. Nak wong liya sing ngomong lah, misale wong sing putus besok wong sowan mati terus piye, dunya petang. Tetep ae dunyane pangeran. Tetep ae dunyane napa? Wong Rasulullah sing dibate ngoten non Jawa aku nak boleh ku ya. Mergo marai sunnah. Tapi kok aku nak wis ka ono, iku para pangeran. Nak kowe apik, aku seneng, nak kowe elek tak jalurno. Ya tapi sing kena jalurno sepuro, sing berdidak teman-teman itu harus pusing kan ini Nabi berjalan apa? Ini dia Nabi tak bolak balik terus aku izin jalur sepuluh dari Nabi. Padahal Nabi itu izinan. Ayo respon. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Jadi era mukjizat itu selesai karena tidak ada reputasi mukjizat menyelesaikan nomor. Nabi Musa itu tongkat sakti. Sing kafir itu tetap. Nabi Soleh itu untuk aneh. Sing kafir itu tetap. Wahai disebut wama mana-mana andu silabil ayat illa angkat dan berbihal. Terus ini sing kula terang masalah setan. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wasir. Jadi konsep setan itu banyak orang filsafat macam-macam yang mendiskusikan setan itu konsep apa. Terus setan itu raine piye? Napa raine? Eten iki masalah. Kita itu tidak tahu persis, setan itu mungkin buah yang jelas rambutnya setan kritik, orang keterangan. Jadi rambutnya iblis itu jadun kototun, mana ada apa? Ini jelas orang keterangan kan. Jadi mana itu banyak hadis sokai, setan rambutnya apa? Rambutnya apa? Nah itu jelas sokai. Setan itu nyata. Kalau tak cerita secara biasa, setan itu sesuatu yang tidak benar disebut apa? Setan itu bukan makhluk ketika di luar manusia dan jin itu enggak dalam hukum. Sebab itu Quran tanya awal 8 disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jin. Jadi setan itu ono sayatinal insi. Paham ke? Sayatinal insi ono wal jin nih setan. Termasuk yang disebut di akhir Quran, Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Terus ada disebut minal jinnati. Jadi Quran sendiri ngakui unsur setan sing saka manusa dirang. Ya. Cuma ulama itu biasa membacakan setan untuk makhluk ketiga di luar manusia dan disebut iblis. Iblis dia anak turun ke selingkuh besok, kok akhirnya dia anak apa? Dia anak apa?
Dia guna nak meten-meten ini ngeten. Kowe nak mangan ra maca bismillah, iku setan melok. Ngombe ra maca bismillah. Setan melok. Lah ngeloni iku ora maca bismillah. Setan melok. Ayo perkara bareng. Dan iku tenan, sing wujud-wujud iku. Ora kadang mikir kuno ra cocok lho, Bapak. Oh, kok ekstrem ngono iku terus piye? Lan sampeyan kudu matur nuwun. Duwe kiai nom nekat kaya kula, kadang kiai kuno yo repot kok. Oleh meden-medeni nganti ngono. Enak mangan ra maca bismillah. Setan melok. Mungkin ra maca bismillah. Setan melok. Di mangku ora maca bismillah. Ayo repot. Ada dua itu. Begitu itu rapat. Ya karena dulu anak mirip manusia mungkin. Lo ini buatan seperti apa? Lo nak kata itu bagi aku nolak tak kritik bang. Macam niatnya nyari atau bismillah itu ekstrim teman-teman. Yo nak cara pakai orang mau bismillah ini kalau sunnah itu dikodoi bismillah awalahu. Oh aneh-aneh itu protes kan. Musuh di daerah ini turunan apa? Sanwas, bangsa. Bisa-bisa jo, manjur kedua. Berkeluaran kita dari kedua beda bojone terus mau. Yang manjur gue ibu dan kata ibu. Mana ibu kan dari orang-orang. Ini gue berlebihan, orang-orang. Setan gue iso ngomong di buatan. Harus ini orang penggawean. Buatan. Mengatur pulau, paling dia pulau itu jauh. Sampai kandang sidik-sidik, buatan. Nyata nih masalah setan. Sampai anak ben selamat di kuda setan, itu kudu Islam. Kesetan juga goblok. Di zaman Rasulullah setan itu apa? Jadi dia ini tidak perjanjian dengan tentang setan. Gue juga apa ya be aku tahu dulu. Setan menilai ujian dulu. Anak agam mesti pulau sesat. Dari setan penyerang ini. Tetapi tentang notan cara itu piye. Setan menyebut kemala adian nahu mimpi aidi wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ihim. Anak Adamu tak godho sangka ngarep, sangka mburi, sangka kanan, sangka kiri. Berarti mau menyebut apa? Dari pengiran. Wes tan iku tok sing kuwi to godho nggih. Mangkane cara papat wis entek. Jadi setan yo gobi, napa kok? Mergo dene mau nyebut kiri, kanan, depan. Rumala adian nahu mimpi aidi wa min wa an aymanihim wa an syama'ihim. Terus dari pangeran seneng. Dan wis jowe janji. Dadi wis bodo posisi pantas. Kawula pilihan kuwi sambung be aku lewat jalan dhuwur. Iku jalan mari wong nak ikhlas ngamale dunya Allah ora iso dituduh setan. Mergo setan berjanji ora iso liwat dhuwur, ora iso liwat iso iku tawaduk dhuwur napa. Ani cara kados kula mulang jenengan. Nak demi jenengan mesti kecewa. Yo ngantuk, wangok, ora jelas, ora paham. Sebab sing dadekno kecewa pirang-pirang. Kemudian anggota alim ora dari dulu malah karo-karuan malah kondisi. Malah napa? Enak kula mulang demi Allah. Yen wong alim diutus Allah. Sing nyatet ngamal ku yo pengiran. Nyatet kuwi ora ono gunane. Mun amal mesti setan ra iso godho kaku ati. Joko ndi bae mungkin urusane be pengiran, aku dhewe pengiran wedi. Ya mesti mikir. Wong setan mriki ini apa pola rokal. Lah ora kowe itu ibadah itu kok ngarep kok kami kiri kanan berarti ki balane napa? Ibadah sebar pesona, jogo citra. Oh, salah karo. Ngapa tuh bisa wong wae masyarakat. Jadi setan goblok. Benar ora kuat. Setan nopo? Nah, dari pengiran inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kowe ora iso ngawasani kawulaku sing liwat dhuwur mek liwat. Sadane setan go pinter. Kowe saiki berhak bodo anak Adam. Kok cara ndi? Terus setan cara pinter ngomong simpel. Dari mana saja, wah, mungkin setan kok goblok. Jadi dari kanjeng Nabi umpama setan ku pinter, ini jawab dari mana? Ini malah pintu, malah ya lagu bil bayyinatin wa min qalbihim wa an aymanihim wa an syama. Ya, jadi alhamdulillah setan kok nopo. Paham ya?
Disebut inna kaidah setan nikana nopo. Sebenarnya riduane setan itu lemah, tidak kuat. Mau gampang, kalau warai deh, pilih-pilih kalau warai. Uang gendong anak musuh nengko. Nanti jenengan bersyukur alhamdulillah kalau seneng itu anak. Kayak apa kita nak seneng tolong sih. Jadi kamu harus terlatih. Barang halal itu kamu jadikan sarana untuk mengingkari barang mati. Kue ngopi seneng, alhamdulillah aku ngopi kowe. Kayak apa? Kalau seneng saya ngenteni juga, ngenteni konser, ngenteni si maksiat. Terus begini. Mulai pulang bersumpah, saya sebagai ulama bersumpah akan meyakini barang mubah itu menjadi wajib asal itu untuk meninggalkan maksiat. Saya itu setuju sama pendapatnya Ibnu Katsir dan beberapa ulama usul fikih. Hukum itu hanya ada 4, halal, haram, wajib dan sunnah. Ulama yang top-top ini tidak menambahkan hukum mubah, dia tidak menambahkan hukum apa. Alasannya masuk akal. Karena tidak ada barang mubah dilakukan kecuali saat itu pasti meninggalkan barang haram. Sama ulama kanan ini. Sing darani haram apa? Misalnya zina, didarani haram apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Sing darani haram apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Berarti kue turu rong jam ngeblok, ukar-ukur baru rukin yang ngomah 4 jam, itu ganjaran, mergo pasiku berarti gak dino. Mana kira-kira ane ngomah ngarep omah opo. Kok ngene dua doang. Lu boten tak warai cara ibadah dablek tak warai. Kamu apa? Pede wae kasus. Mana gua bicara nih, gua kiai ra kok dia dia ngamun. Aku pede aku enggak. Mergo ninggal barang haram iku. Paham ben iki kok sedo apa anar apa mas. Kemarin ngomong, apa ben apa ibadah? Waduh, apa roh? Lah kok sarungan tok gak kelambenan. Kowe modele ngene iki. Makome wis ngapa? Gak apa-apa. Lho boten tenan boten. Saya itu dulu punya keyakinan di itu tuh sangat-sangat yakin. Modal yakin. Boleh takbir ternyata ketemu. Sama kalau nggak percaya cari di kitab Lubul Usul. Lubul Usul karangannya saja karya Ansori. Mbah gurunya yang ngarang Mu'in. Yang ngarang Mu'in namanya Jainuddin Al-Malibari, orang India. Itu punya guru Ibnu Hajar nama Al-Ihsan. Itu punya guru Jainuddin Zakaria. Itu yang ngarang kitab Lubul Usul. Dia bilang banyak ulama yang meyakini mubah itu tidak ada. Karena kalau kamu melakukan mubah dalam konteks meninggalkan haram itu menjadi ibadah. Misalnya kata sekolah, misalnya kau jalur dulu, dari Mustafa, saya lah nanti. Tapi ibadah, kok indah musuh. Gara-gara gue orang ngomong mas. Ibadah, orang kalau terus muni raidah, tua, tapi malah nenyek, malah raidah. Dan tidak ada nih jagungan bekonco, ukar-ukur, gak bisa. Kau tarik haram, ini nak dilakoni itu, so nak ditinggal. Padahal gue pas nih ngomong sarungan tok be, mau kamu aku itu orang Cina, orang mateni uang, orang nyolong, berarti ibadah loh betul. Lu toko-toko gua semua nih, belum biasa mati kalau nak pidato. Alhamdulillah mayat ini bisa, tahu ibu-ibu, taruh pulau ini melarat lorong. Murah tahu kiamat lah, bisa tahu kode tak? Ibadah yang mau yang paling murah. Ibadah itu kan hanya 2 kan, mimbar fi'il wajibat, kayak kita sholat itu ibadah mimbar fi'il. Ada ibadah mimbabi tarkil manjiyah, meninggalkan barang yang dilarang. Tentu ini semua orang kuat. Loh iya toh. Kok ibadah sholat itu orang syarat, orang rukun, orang mesti bener. Tapi nak ibadah ninggal, orang syarat, orang rukun. Kerokokan ngaroma, taruh ngantok, takut ingat apa kan? Ibadah, apa roh? Jadi mulai besok ini pengumuman. Lu mau tenang tenang, ketok tangan gua rambut tenang. Ayo kiai sopo ting bantah itu hukum dibantah. Tarifnya mungkar apa? Nah dilakoni dosa, nah ditinggal. Berarti pas tinggal maksiat ganjaran nopo dosa. Nah untuk ganjaran jenis ibadah apa dolanan? Ibadah. Lah salam dicek niatan keliru ora ora lah kira ibadah kan. Kok nama malu gini. Mulane kowe coban sesuk nak mulai aku untuk royalti, Pak. Mergo gawe nabi mangkala ala khairin bahwa kapa ini wong sing nunjukno apik ganjarane padha wae sing mana gue cukup mandi di warga itu sopan. Gue nama Lara ketemu, betul adi.
Wah, jadi gampang. Itu pulau ini mau tentang sarafnya, sinten Zakaria Ansori dulu. Bahkan di situ dicontohkan. Saya itu masih hafal takbirnya. Fayal jamu minat sukun tarkul kota. Fayal jamu minat sukun tarkul kota. Orang yang tidak omong, menang itu mudah. Misalnya saya tidak ngomong, ngelamun itu mudah. Tapi dengan saya menang, maka saya tidak kota, tidak riba. Orang rasani uang, jadi menang itu mudah. Tapi dia akibat gak ngerasani uang, gak duduk. Wa minat sukun tarkul kota. Dengan kamu diam, yora mateni uang, yora ngeloni dino, yora kakianti. Cuma mubah yang begini tentu min haitsu efek sampingnya mubah yaitu ninggalo barang. Lah cuma menenge ruhen mubah ya kadang ninggalo barang wajib. Lagi kemarin oleh baik lah. Dadi ora tiga meneh. Wong ngerti nek bojone wae blonjo ra di dhuwit kok tetep menang. Nah, statusé ora tau haram tapi tarkul wajib. Iku perkara. Ini paling mulane yo. Lha iya manyen tugas ulama pengen ngomong jujur ra itu Allah, penting jujur. Lah saiki kowe menengahmu dalam konteks tarkul haram apa tarkul wajib. Kali bohong terkapar, wae diperiksa ning rumah sakit. Kowe turu itu mubah. Tapi dalam konteks bohong kejet-kejet jenenge tarkul haram ta tarkul wajib? Wajib. Tarkul wajib lho, lha kowe kejet-kejet kan wajib rumah toh. Berarti turune itu. Tapi nak malian, wayai ngerayu, wayai maksiat kok turu. Ganjaran. Mereka ninggal. Disebut mubah min haitsu dzatu. Mane kabeh ulama fikih nak narisi al-mubah min haitsu dzatu. Mubah ditilik dari status mubah sendiri itu ya ora ganjaran, ya ora dosa. Tapi ditilik dari efeknya. Misalnya gue di bang rasani wong tak turu wae. Di bang pusing rong dunya tak turu wae iki. Saya nak diwalik. Wah, bujur aja belajar wong. Turun yo ae. Nah, itu perkara. Ini apa? Bang, dan setan kena buat akali, Mas. Mau nang jenengan ngandel kulo. Maksiat itu bisa dilawan dengan cara-cara yang mudah. Kok inna kaidah setan karena Imam Ghazali nyontok. Wong ora iso syahwat, ora iso intisar tak. Gue artis paling ayu saat dunia, kumpul tahu manggil gue. Nak ana gempa tak hubungan, tetep kayak itu. Tetep nilai melayu gitu. Jadi nak ana wong gue sahabat, berarti tahu tingkat ketakutannya rendah. Nanti bayangno Allah itu begitu mengawasi kamu, jika kamu terteror, nanti mengkeret orang gue nopo. Bukti nih wong ana gempa, orang ana wong zina, wong kebakaran, macam orang ayu ora itu. Berarti yang bisa meluluh lantakan sahabat itu al-khawf, takut. Terus nomor loro al-bitoah, yaitu tell me it here. Jadi ya mari tadi. Misalnya kayak bengi sahabat yang lagi gede, makan mie tahu, baru itu mobil semua arah legaan turu bar. Tangi-tangi waktu dino entek. Jadi malah pengiran ini gampang, banyak solusi. Karena Allah itu kalau melarang sesuatu untuk bikin solusi. Itu dari Imam Ghazali yang dialami manusia saja itu syahwat bisa kalah oleh ketakutan. Paham ya? Apa mana nak takutnya berapa subhanahu? Tapi gue mari rara pengiran, sampai gempa besi orang orang wong Cina pas sama gempa, orang orang wong Cina pas sama kebakaran. Tapi orang Allah, itu Allah tersinggung perkara ini. Dia aku tetap dapat, aku pengiran, itu bentuk kita. Kamar kani aku jadi perkara. Nah, jadi ini penting melaporkan terus pulau itu kepengen di masyarakat yang memiliki ngaji pulau sentral. Pulau itu berkali. Kita ini kan kadang sombong, dalam tiang ahli ibadah. Wah, Mustafa itu ahli ibadah. Segala tak bunyi tahajud, mau omongan tak tahu jorok. Mau mungkin tak tahu ibadah. Aku pemal temul tok ya tahu poso. Iku keliru. Ibadah itu namanya bitarki. Itu tarkul haram ya termasuk nopo salam bisa ora roh niat. Paham ya salam bisa ora roh nopo. Nanti kalau ajaran ini kurang ibadah gak terima. Masih kalau jarang ibadah kasus nonton ini tapi kalau gak terima. Kalau gak ngelakoni haram kate-kate nopo. Kalau balik mana sih dengan takdir. Cara kita pakai ibadah dinamung kali fi'lul wajibat nomor kali tarkul manhi. Melakoni barang wajib, ninggal no barang.
Nah, tentu dengan turu itu buat tinggal lokal. Bila setan itu bisa dilawan pakai begitu. Itu nak oleh mengakoni ikhlas. Lillahi ta'ala inna ibadi laisa laka alaihim napa sultan. Wa kafa birobika napa. Rob hukum dari pengiran sira kabeh ma'ala di dadi jika nglakoni apa lagi sila kumpul ka. Lita betahu min fardhi innahu kana bikum rahimah. Wa idza masala nalikane gepok wong sira kabeh apa adiru bahaya isi datu tegese kepayan sing pake ing dalam segoro. Kapal goroti krana uti tenggelam, dolang kok dadi ilang apa iki dadi ilang aku sing sira kabeh. Sokoman wong tak kang dungo sira kabeh tak gunakan dungo sira kabeh dal aliyah. Angin berapa pengiran para satu nama orang dungo sira kabeh ku ing mah. Ila iya kecuali Allah Subhanahu ta'ala. Ini aku mau satu sira kabeh tak guna dungo sira kabeh apa waktu hari di sini aku. Lian lakum krana sak temene sira kabeh ku bisyid dan ing dalam kepayahan. Layak syibu kang ora iso buka ing sidar apa ilaru kecuali Allah. Pala mana jago mau semacam nyilam tas apa wa sira kabeh nang goroki sanging pengilang. Wa ausholatum lan nyampe no sapa Allah sira kabeh ilal bari maring segoro. Arabtum mongko ilal bari maring daratan, ilal bari maring daratan. Ketika kamu selamat menuju daratan saiki arabtum mongko minggu sira kabeh. Ani tauhid sanging tauhid. Pakana lan ana sapa alim manusa iku kafuran iku akeh oleh nabi ini ali maring sira-sira